Magega y'omosubati Ruth Nyanchama koba ase nyagitari ya Kenyatta ase emiaka etato ase abeire gakorwaria omochando bw'omokia bw'omotwe, nigo bono eamate yaye korwa ase ekenyoro kia Gucha Bonyamwaka Kegogi gegotoka ase eward ya Bosamaro ebunge ya West Mugirango ecounty ya Nyamira gekorogwa nomogaka oye Peterson Bundi yasabire obokonyi korwa ase abaamate b'omoyo bw'ogwancha naboigo abarai kobakonya Goikerania gosangerera chibesa emilioni eyemo nukta ibere, eria arusigwe nyagitari. Morikito Stephen Nyariki Embunde nere ogotoigorera emesa y'amayia korwa ensoko chinsa isato botuko bwa rero. Ekero togoika ase ekenyoro kia gocha Bonyamwaka ase sub-location ya Kegogi, eward ya Bosamara ebunge ya West Mugirango ime ya Nyamira, nigo tokwariganigwa nenyomba eye iga ere ase orosana oronene. Ekerio tamaeti ngeri ng'a eamate ere igaigambire rere maega ya Ruth Nyanchama kobekwa ase nyagitari ya Kenyatta University ase abeire ase egaki emiaka etato mega yogotwara omochando bw'omotwe egento kiagereire ebill gotira goika 1.2 million maega yokomanwa. Enka eye yaito buna moroche etobwate oboremeru bore obonene mono, omogaka tata ominto iga arwarete, na omong'ina mama iga arwarete nere estroke yamoagete tari kwenyara, omogaka ominto esukari iga emochandete tari kwenyara nere boigo. Omorwaire oyo nokorokwa Ruth Nyanchama oyio ore ase enyagitari ya Kenyatta Teaching and Referral Hospital, Kenyatta University, orwarire ang'e emiaka etato gochia magega iga iga, nigo abwate oborwaire abwate omochando oborwaire ase omotwe oye, omoki omoki bwa omotwe obwate omochando, oyio atare konyara otare konyara gotaria amanyinga buya ase omobere oye. Yare goika engaki omagaka, ogunsa ogireka, bono goikera omochando oyio ochete kwaro gotoka ekero apimwa ase nyagetari ya Kisii, akaba referred gochia ase nyagetari ya Nairobi Kenyatta University, abwo ase are bono iga ase eward. Koreng'ana nomosacha oye Peterson Bundi, nigo ereire obotaka obonene bamenyerete aroro ase enka eyio, Egento kiaireire oborwaire obwo koira enibo yabo yonsi. Egento kiaireire ebiri eyio gotiira goika 1.2 million, onye mega ya SHA goakana nge chiaye, ase goika bono ataraikerania omorwaire oyio are ase nyagitari eyio. Obeire ogwenigwe, na ekero agwenigwe edalili y'okobwena yarorekanire, bono yaikerete akagania okoigorerwa, korende ase enka yaito ntobwati okonyara ekiagera ebili yaye nigo ere enene, siringi emilioni eyemo, na elfu mia mbili na ishirini na sita, goika omotienyi o gatato chitariki chiarenge ikomi na inye. Goika rero nkamotiga nyagetari ngacha aiga ase enka yaito egere nche kobanga, ndore ng'a naki Nyasaye araigore chinchera, erinde rianyare koba gakogwenigwa. Obororo nigo bogocha ase obororo bonde. Ekere omosubati Ruth Nyanchama are ase nyagitari ya Kenyatta University, egento ki'ogokumia nigo na enyomba yabo y'obomenyo nigo yayiete goika koera. Ase nonya nigo ise nigo arwarete oborwaire bw'esukari, ekere ng'ina abwate oborwaire bw'estroke. Amarieta ane nkorokwa Jemimah Moraa, eri nkoriera na omodosi korwa Geta. Oyo orwarete iga are mosubati ominto, nere omokogoti minto abaibori nigo bakwete, bono rende mosubati omonene agasira bono ninche inde buna mosubati omwabo omonene. Omwana oyo ominto gese arware emiaka yaye rire etato, ekero arenge nyamira, abana bakabeka omosuma ase egetanda, enyomba ekayia, aa buna toteneine enyomba iga eyete, eye ere ensemo iga ere mwa momura omwabo, ekero aruete nyagetari agacha agasoa mwa momura omwabo. Bono nyomba tabwati, naende buna toteneine iga ecompound eye no omwaye, buna ara buna aranyore omosamaria omuya amobekere enyomba, igo ng'a nonye na esaiga tei tekobekwa, gaki na echikoni eramigererigwe nkaete onye efifty ekobwata nabo ebwatete agacompound aka. Enka eye yane igo mbwate eshida enene, enka eye oborwaire bono bwachete bogatora obotoo obototageretie, inche omonyene igo ndwarete, ombwate esukari, ombwate epressure, bono rero ase yaikeire tindi korora, amaiso na na omong'ina iga arwarete, iga aakire na estroke, bono iga aikaransete agwo are agwo atari kwenyara. Nigo bono basabire Abasamari naboigo abarai b'ogwancha, basire efamiri eyio, erio bamorusia omwanchi obo korwa ase nyagitari. Bono abarori baito narenge kobasaba ase omoyo bw'ogwancha, amo na abanto baito well wishers buna bono omo MCA oito, area MCA Charles Kiganda, omo MP oito Steve Mogaka, area women rep omong'ina Jerusha Momanyi, aspiring governor omweshimiwa Janua, na abanto bonsi baria bare well wishers buna bono aspiring MP, mweshimiwa oito Rogers Muturi, nare kobasaba ase omoyo bwa ogwancha. Mobe mogotokonya ase enka eye yaito nigo mbwate omochando omonene, esimi iga ere 0707 68 67 16. Amarieta ekoreta, ekoreta Peterson Bundi. Stephen Nyarike Mbonde, Ensoko TV, Nyamira.